नमस्कार, रेडियो पाठशालामा तपाईलाई स्वागत छ। रेडियो पाठशाला मकवानपुरको नमुना विद्यालय आधुनिक राष्ट्रिय माध्यमिक विद्यालय संघको सहकार्यमा रेडियो सन्देश 106.9 मेगाहर्जले तयार पारेको हो। तपाई रेडियो पाठशाला, रेडियो सन्देश 106.9 मेगाहर्ज, अनलाइनमा radiosandеш.com, मोबाइल एप्लिकेशनमा रेडियो सन्देश फेसबुक पेज र युट्युब च्यानलमा रेडियो सन्देश अनलाइन टिभीमा एकैसाथ सुनिरहनु भएको छ। आज रेडियो पाठशालामा सामाजिक विषय पढाउनको लागि आउनु भएको छ सुरज बुढाथोकी। विद्यार्थी साथीहरू कपी कलम लिएर तयार रहनुहोला है। Hello, Namaste and good morning to you all grade 9 students. I am Suraj Budathoki, your social studies teacher from Sri Adunik Rashtriya Secondary School, Hetauda. First of all, I would like to congratulate to you all. Now you have passed your basic level education. All the best to you all for your secondary level education. Welcome to you all in the first episode of Radio Pathsala. Here we try to connect you all with school education through FM radio. This is completely a new beginning. भाइ बहिनीहरु, हामी आजदेखि अब यो रेडियो पाठशाला जुन सुरु गरिरहेका छौं, यसमा हामी चाहिँ तपाईहरुलाई विद्यालय शिक्षासँग जोड्ने प्रयास गरिरहेका छौं। हामीलाई थाहा छ कोरोना महामारीका कारण विद्यालय शिक्षा लामो समयदेखि अवरुद्ध रहिरहेको छ। यस अवस्थामा चाहिँ अब भाइ बहिनीहरुलाई कसरी हुन्छ, अब पढाइसँग जोड्नु पर्छ भन्ने मान्यताका साथ नेपाल सरकार शिक्षा विज्ञान तथा प्रविधि मन्त्रालयले जेठ 18 गते एउटा चाहिँ निर्देशिका जारी गरेको छ हैन। वैकल्पिक प्रणालीबाट विद्यार्थीको सिकाइ सहजीकरण निर्देशिका 2077 भन्ने यही निर्देशिका बमोजिम श्री आधुनिक राष्ट्रिय माध्यमिक विद्यालयले रेडियो पाठशाला सुरु गरिरहेको छ। यसका लागि सोशल स्टडिज सब्जेक्ट र हेल्थ एन्ड पपुलेसन एजुकेसन यो चाहिँ दुईटा विषयहरू चाहिँ हामीले चाहिँ सुरु गरिरहेका छौं हैन। सामाजिक शिक्षा र स्वास्थ्य जनसंख्या तथा वातावरण विषय दुईटा विषय चाहिँ अहिले हालको लागि चाहिँ हामीले सुरु गरिरहेका छौं। अंग्रेजी माध्यममा विशेष गरेर हाम्रो चाहिँ बढी जोड अंग्रेजी माध्यममा हुनेछ। अभियसली हामी चाहिँ नेपाली र अंग्रेजी दुवै माध्यमलाई प्रयोग त गर्छौं नै, तर विशेष गरेर हाम्रो चाहिँ बढी फोकस अंग्रेजी माध्यमलाई हुनेछ। नाउ आई रिक्वेस्ट all my students to get ready for today's social studies class. I would like to give you a short description of this subject, social studies. It is a 100 marks subject, 75 marks for theory and 25 marks for practical portion is there. In exam you have to attain 75 marks and 25 marks is given by your subject teacher at school. That is about the marks, and altogether we have got 9 units here in this subject, and I would like to talk about specification grid. अब जुन छ विशिष्टीकरण तालिका जुन हामीले चाहिँ प्रश्न निर्माण गर्दाखेरि त्यो प्रयोगमा आउँछ हैन। भाइ बहिनीहरुलाई यदि प्रश्नको बारेमा पनि थोरै जानकारी गराउँ। कक्षा 9 सामाजिक विषयमा चाहिँ we have 3 kinds of question. First one is very short answer question, first one, and second one is short answer question, and third one is long answer question. In short answer question we have got 7 question. Each question has got 1 marks, right? And there are 7 question for very short answer question. Very short answer question are there 7. In that way, the next one is a short answer question. For that we have got 10 questions containing 4 marks each, right? In that way we have got 10 questions. For each question we have got 4 marks. And the next item is a long answer question, and in long answer question we have got 4 long answer question, and for each long answer question we have got 7 marks. यसमा चाहिँ अब भाइ बहिनीहरुको कक्षा 8 मा जुन थियो प्याटर्न क्वेशनको त्यसमा चाहिँ स्लाइटली डिफरेन्ट छ के भाइ बहिनीहरु हैन। जस्तै भेरी सर्ट आन्सर क्वेशन कक्षा 8 सम्म भाइ बहिनीहरुको 9 वटा आउँथ्यो भने अब चाहिँ 7 वटा मात्रै आउँछ है। त्यस्तै गरेर चाहिँ कक्षा 8 सम्म चाहिँ अब सर्ट आन्सर क्वेशन चाहिँ 7 वटा हुन्थ्यो हैन। अनि एउटै क्वेशनलाई चाहिँ 6 नम्बरको हुन्थ्यो भनेदेखि अब चाहिँ त्यसलाई अलिकति प्याटर्न चेन्ज छ। सर्ट आन्सर क्वेशनलाई चाहिँ 4 नम्बर
र चाहिँ क्वेसन चाहिँ 10 वटा संख्या चाहिँ 10 वटा हैन। सो 10 वटा क्वेसन एन्सरको लागि 4 नम्बरको दरले 40 नम्बर चाहिँ यसरी छुट्याइएको छ। त्यस्तै गरेर लङ एन्सर क्वेसनको लागि चाहिँ भाइ बहिनीहरूलाई अब जस्तै कक्षा 8 मा चाहिँ 3टा हुन्थ्यो, प्रत्येकको लागि 8 नम्बर छुट्याइएको हुन्थ्यो भने कक्षा 9 मा गएर चाहिँ भाइ बहिनीहरूको लागि चाहिँ अब 4 वटा हुन्छ, लङ एन्सर क्वेसन 4 वटा हुन्छ र प्रत्येकको लागि 7 नम्बर छुट्याइएको छ। यसरी 75 मार्क्स जुन थियो कक्षा 8 मा यहाँ पनि 75 मार्क्स छ, तर क्वेसनको प्याटर्नमा चाहिँ हल्का चेन्ज छ। लेट्स टक अबाउट द करिकुलम अफ आवर कोर्स। इट कभर्स 100 मार्क्स, 75 मार्क्स theory portion and 25 marks practical portion. There are altogether 9 units. Unit first is we and our society. Second unit is about development and infrastructures of development. Unit 3 is our tradition, social norms and values. Unit 4 social problems and their solutions. Unit 5 civic consciousness. Unit 6 our earth. Unit 7 our past. Unit 8 our economic activities. Unit 9 international relationship, peace and cooperation. In this way we have got 9 units altogether. We are going to start unit 1. Today we are going to start unit 1. It's we and our society. Most of you students are from different schools, government schools, private schools. You study social studies books of different publication, but all the books are based on one thing, and that is curriculum. So according to the curriculum, unit 1 has got these 6 learning outcomes, शैक्षिक उपलब्धिहरू। पहिलो युनिटको शिक्षण पश्चात भाइ बहिनीहरूले विकास गर्नुपर्ने भनेका यी 6 वटा चाहिँ शैक्षिक उपलब्धिहरू जुन छ म यहाँले पढ्न गइरहेको छु। फर्स्ट वान इज डिफाइन सोसाइटी। सेकेन्ड वान इज टेल द एलिमेन्ट्स अफ एन आइडियल सोसाइटी। थर्ड वान इज describe the types of society. Fourth one is mention the concept of social development. Fifth one is express the concept of socialization. And sixth one is explain the national pride of Nepal. These are the 6 learning outcomes. जुनसुकै पब्लिकेसनका किताबहरू भाइ बहिनीहरूले पढ्नुहुन्छ भने पनि विशेष गरेर यी 6 वटा चाहिँ लर्निङ आउटकमहरू हामीले हासिल गर्नुपर्ने उपलब्धिहरू भनेको चाहिँ यिनै हुन्। पहिलो युनिटबाट एउटा छोटो उत्तर आउने र एउटा अति छोटो उत्तर आउने गरेर 2 वटा क्वेसनहरू आउँछन्। वान वी हेभ गट भेरी सर्ट एन्सर क्वेसन एन्ड वान वी हेभ गट सर्ट एन्सर क्वेसन। इन द्याट वे इट क्यारिज 5 मार्क्स। युनिट 1 क्यारिज 5 मार्क्स, 1 भेरी सर्ट एन्सर क्वेसन एन्ड 1 इज सर्ट एन्सर क्वेसन. So that is about question. I have told you about learning outcomes when we are going to start unit 1. Okay, dear students, now I request you to be ready for unit 1, that is society. Society नेपालीमा हामी यसलाई समाज भन्छौँ. How did this word society originate? Let me talk about it. The term society came from the Latin word socius, S-O-C-I-O-U-S, S-O-C-I-O-U-S, socius, which means comrade, C-O-M-R-A-D, C-O-M-R-A-D, comrade, friend or ally, A-L-L-Y, ally. And it was used to describe a bond or interaction between parties that are friendly. This is according to the Wikipedia. This is according to Wikipedia. Wikipedia describes about the origin of the word. Society means friendship, mutual relationship, comradeship. Comradeship means just companion, friend, and a bonding. A bonding means you have got their relation. You are in a relation with other person. You are in interaction. So this is about the origin of the word society according to Wikipedia.
Now you see society, जसलाई हामी नेपालीमा समाज भन्छौँ, समाज. We live in a society. We are a member of society. We know about society. But how do we define society? Yes, we are born in a society, we live in a society, and we die in a society. But what is a society? How do you define society? There are several definitions of society. Usually we define society as a network of interactions of people. Usually we define society as a network of interactions of people. So I hope you are writing all these definitions in your copy. If you are not ready, be ready. Take a note copy and start writing down. Obviously, you can use your textbook also. So the first definition is a society is a network of relationships between people. That is the network of relationships between people. So the people are continuously in an interaction in the society. If you just look at your own life, from morning to evening you interact with different people, right? And you can't fulfill all your needs by yourselves. You have to come in contact with different people, and others people come in contact with you because they need something from you. So this shows that we are in a continuous interaction in our society, in our community. So this network of interaction is called society. Another one is a society is an organized form of friendship. A society is an organized form of friendship and mutual relationships. This is another definition. Just listen to me once again. A society is an organized form of friendship and mutual relationship. It is organized, obviously, yes. We are in an interaction, and our interactions are structured. Our interactions are organized. We know who to meet, who to talk to, for what purpose, whom to approach, right? We have so many needs, and how to fulfill our needs, whom we need to meet and talk, ask for help. And so this shows that our interactions, our relationships, there is a network. This network is called society. So this is an organized form of friendship also. This is a second one. And third definition is here. All the definitions you are hearing, all definitions are very close, very similar. See, the third one is a society is a network of continuous social interactions of social groupings sharing the same geographical or social territories. Now you can see one more thing is there. Society is a network of continuous social interactions. Same, right? Obviously we have done this in the previous one. And the one thing is here is one new thing is that is the same, sharing the same geographical or social territories. The group which are in a continuous interaction, they share a same geographical territories. This is also one more definition of society. In a society, the members are in an interactions, and these members usually they share a common territory. So this is the third one, sharing a common territory and social territories. And there is one more. I would like to give you one more definition of society. A society is a group of people living in an organized community by sharing a common interest, rules and traditions. See how this is defined? A society is a group of people. Yes, society is a group of people living in an organized form, organized community. A group of people who are living in an organized community, and they share some common interest, our needs, our goals. They are usually common type of goals we have got. Our tradition may be similar. So these are some definitions of society.
And our first target is to know about society. Now you may be a little bit clear about society. Now you know about society. Society means a group of people living in an organized community. Also, you can also say society is a network of interactions of people or social groups. That's also you can say. Society is a network of people's relationship, friendship. Also, you can say. So, in this way, we can see a society is basically about the interactions of network of interactions of people. Now let's talk about society and individual, how they are related. What is society now we know, and what is individual now? Can anybody tell me about individual? Yes, you are right. Individual means the smallest unit of the society. Society is a whole and individual is its part. So if you define society as a network, then the smallest unit of the network is an individual, and the society and the individual, they are supplementary to each other, they complete each other. Without a society, no individual can live. Yes, and no society can move forward without the function, or you can say performance, of the individual. So this also tells us that individual and society, they complete each other, they are supplementary to each other. Individual is the smallest unit of society, and society is the network of the interactions. See, and in this way, each individual has got a position in the society. They have got a position. They function according to their position, right? They have some duties, obligation, responsibility towards other individuals, towards other members of the society. And when they do this, the society moves forwards from their duty, from their performance. Society is moving forward. Each individual is thinking about a society. Each individual is doing something for the betterment of the society. The society is a whole, and the individual is just a part, right? Now, in this way, individual is playing a role in the betterment of the society, and on the other hand, the society is also helping an individual by providing lots of facilities, right? The individual gets security in the society. The individual has got his or her own right in the society, and the society in the society we feel secured. We know that our rights are protected. It is not breached, right? And we know that our society provides us lots of facilities. We don't have to do lots of work ourselves. We depend upon other members of the society. So there is interdependence also. Now I think you can write about the relation of individual and society. Society and individual, they are interrelated, right? Now the next one, let's talk about the characteristics of society. समाजका विशेषताहरू, हैन? समाजका चाहिँ विशेषताहरू के हुन्छन् त भनेर भन्दाखेरि चाहिँ यसको बारेमा अलिकति छलफल गरौँ. I have got just 7 points. समाजका विशेषताहरू भनेर यहाँनिर जम्मा 17 पोइन्ट मैले लिएर आएको छु भाइ बहिनीहरूलाई. The first point is society is always dynamic and progressive. समाज जहिले पनि प्रगतिशील हुन्छ, यो परिवर्तनशील छ. Just if you look at a society in the past, society was not so much modern, but now you see around you, people, things, all the things are changing. We are moving towards modernism, right? Now most of the country, they have already reached to postmodernism, and we know that the society is continuously changing. भाइ बहिनीहरूले आफ्नै समाजमा यसो हेर्यो भने पनि समाज त जस्तो थियो पहिला त्यस्तै अहिले पनि छ भन्न त सकिँदैन. फर इक्जाम्पल एउटा कुरा गरौँ,
पास्टमा भाइ बहिनीहरूको आफ्नो एउटा गाउँमा हेल्थ पोस्ट थियो होला, अब अहिले त्यो हेल्थ पोस्टको विकास भएर गएर कुनै त्यहाँ अब अस्पतालको निर्माण भएको हुनसक्छ होइन। त्यस्तै गरेर अब शिक्षाको कुरा गर्ने हो भने अब मानव कुनै एउटा गाउँमा त्यहाँ क्लास 5 सम्म प्राइमेरी एजुकेसन मात्र थियो होला, अब प्राइमेरी एजुकेसनै छ भन्ने त छैन। अब अहिले त्यहाँनिर पक्कै विकास भएर अब अहिले त्यो क्लास 10 सम्म पढाइ हुने होइन एउटा विद्यालयको रूपमा परिवर्तन भएको होला। त्यस्तै गरेर पहिला बाटो थिएन होला, बाटोको निर्माण भएको होला अहिले होइन। यस्ता यस्ता विभिन्न कुराहरू, शिक्षा, स्वास्थ्य, विद्युत, यातायात, यी सम्पूर्ण कुराहरू चाहिँ चेन्ज हुँदै जान्छ। सो सोसाइटी इज अलवेज डाइनामिक एन्ड प्रोग्रेसिभ। नम्बर 1 यो क्लियर भयो है भाइ बहिनीहरूलाई। द फर्स्ट पोइन्ट इज दिस इज द फर्स्ट क्यारेक्टरिस्टिक्स अफ सोसाइटी। इट इज डाइनामिक एन्ड इट इज प्रोग्रेसिभ। इट मुभ्स टुवार्ड्स प्रोग्रेस, इट मुभ्स टुवार्ड्स द डेभलपमेन्ट। सो अब होला कुनै कतै कुनै समाजहरू होला जो यथास्थितिमा रहिरहेको होलान्, अब त्यहाँ पनि पक्कै केही न केही चेन्जेसहरू आएको हुनसक्छ होइन। तर बेसिकली समाजको चाहिँ विशेषताको रूपमा हामीले के लिनुपर्छ भन्दा चाहिँ समाज परिवर्तनशील छ र यो विकासतिर उन्मुख छ। इट इज डाइनामिक एन्ड प्रोग्रेसिभ, फर्स्ट वान राइट। एन्ड द सेकेन्ड वान, द सेकेन्ड क्यारेक्टरिस्टिक्स अफ सोसाइटी, कमन गोल्स एन्ड निड्स। In a society, there are individuals, and these individuals are guided by their common goals and by their common needs. This is the second one. The second characteristic is the common goals and needs. समाजै पछि त्यहाँका चाहिँ व्यक्तिहरूको आफ्नो अब चाहना, आधारभूत चाहनाहरू र इच्छाहरू, त्यसपछि उद्देश्यहरू फरक फरक हुनसक्छ। तर बेसिकली के हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ एउटा समाजमा रहेका विभिन्न व्यक्तिहरूको व्यक्तिगत स्वार्थहरू, व्यक्तिगत चाहनाहरू, व्यक्तिगत उद्देश्यहरू फरक परे पनि एउटा सामाजिक र सामुदायिक जुन एउटा चाहिँ आवश्यकताहरू हुन्छन्, उद्देश्यहरू हुन्छन्, ती चाहिँ उस्तै उस्तै हुन्छन्। तिनीहरू चाहिँ त्यति धेरै फरक नपर्ने खालका हुन्छन्। सो वी हेभ टु से द सेकेन्ड क्यारेक्टरिस्टिक्स इज देयर इज कमन गोल्स एन्ड निड्स। द थर्ड क्यारेक्टरिस्टिक्स इज अनकोडिफाइड कल्चरल नर्म्स एन्ड भ्यालुज। अनकोडिफाइड मिन्स अनरिटन राइट, कोडिफाइड मिन्स रिटन, डकुमेन्टेड, नलेखिएकोलाई भन्छ अनकोडिफाइड। देयर आर सोसियो कल्चरल नर्म्स एन्ड भ्यालुज इन आवर सोसाइटी। इट इज नट रिटन इन एनी डकुमेन्ट। हामीलाई त्यो थाहा छ, यो कुनै पनि किताबमा अथवा केहीमा लेखिएको त छैन, त्यही पनि हामीलाई चाहिँ त्यो थाहा हुन्छ। वाइ? बिकज वी हेभ लिभड इट, वी नो इट, बिकज अफ आवर एक्सपिरियन्स वी नो इट। वाट आर द नर्म्स, वाट आर द रुल्स अफ आवर सोसाइटी, द सोसियो कल्चरल नर्म्स एन्ड भ्यालुज अफ आवर सोसाइटी, वी नो इट। एन्ड दिस socio-cultural norms and values is usually not written, it is uncodified. So the third one is uncodified cultural norms and values. There is uncodified, unwritten cultural norms and values. Clear? Now let's go to fourth one. In the fourth one, mutual relation between an individual and a society. So in a society, just we have talked just now, there is a relation between individual and the society. भर्खरै हामीले पनि पढ्यौँ होइन, समाजको बारेमा पढ्दाखेरि समाजको एउटा सानो एउटा पार्टको रूपमा, एउटा अङ्गको रूपमा रहेको छ व्यक्ति भनेको, इन्डिभिजुअल, जसलाई हामी इन्डिभिजुअल भन्छौँ, व्यक्ति भन्छौँ। त्यो एउटा सानो अभिन्न अङ्गको रूपमा रहेको हुन्छ होइन। व्यक्तिहरूको क्रियाकलापबाट समाज अघि बढ्छ, समाजले व्यक्तिलाई पनि सहयोग गरिरहेको हुन्छ भने व्यक्तिले समाजलाई सहयोग गरिरहेको हुन्छ। तिनीहरू एकअर्कालाई कम्प्लिमेन्ट्री हुन्, तिनीहरूले एकअर्कालाई पुरा गरिरहेका हुन्छन् होइन। So individual and society, it completes each other. So mutual relation between an individual and a society is there. This is the third one. Let's go to this is the fourth one. Now let's go to fifth one. A network of cultured social relationship. There is a network of cultured social relationship. This is completely like our definition. In the definition we have already done that. We have already done society is a network of interactions of people. Society is a network of
social relationships. So this is about it. Number 5th one is, it is a network of cultured social relationship. 5th one. And 6th one is a feeling of ownership and unity. In a society, there is a feeling of ownership and what? Unity. Now see, you know something about a society and you own it. ओन इट भनेको चाहिँ यो मेरो हो भन्ने खालको एउटा भावना चाहिँ समाजमा हुन्छ. समाजमा रहेका हरेक व्यक्तिहरूले चाहिँ यो मेरो समाज हो, म समाजको एउटा अङ्ग हो र समाजमा मैले आफ्ना पदीय दायित्वहरू पुरा गर्नुपर्छ. मेरो पदहरू फरक फरक हुन सक्छन् र ती फरक फरक पद अनुसार मैले फरक फरक भूमिकाहरू निर्वाह गर्नुपर्छ भन्ने हामीलाई त्यो थाहा हुन्छ. त्यसैले हामीले चाहिँ समाजमा एउटा व्यक्तिको रूपमा रहिसकेपछि समाजको हामीले चाहिँ त्यहाँ एउटा ओनरसिप लिइरहेका हुन्छौँ. समाज मेरो हो भन्ने एउटा भावना हामीले विकास गरेका हुन्छौँ. द्याट इज कल्ड फिलिङ अफ ओनरसिप. ओनरसिप, OWNERSHIP, ओनरसिप. टु ओन इट, यु ओन इट. OWN भनेको ओन भनेको चाहिँ के हो? आफूले मेरो हो भन्नु, होइन, ओन गर्नु. त्यो मेरो हो भनेर हामीले चाहिँ त्यसमा चाहिँ हामीले त्यसलाई चाहिँ आफ्नो बनाएका हुन्छौँ. हरेक समाजको विभिन्न गतिविधिहरूलाई, समाजको विभिन्न पाटोहरूलाई चाहिँ मेरो हो भनेर हामीले चाहिँ त्यसलाई आत्मसात गरेका हुन्छौँ. दिस इज कल्ड, देयर इज अ फिलिङ अफ ओनरसिप एन्ड युनिटी. युनिटी, एकता पनि हुन्छ त्यहाँनिर समाजमा, होइन. कतिपय अवस्थामा हामीमा मतमतान्तरहरू होला. वी हेभ गट डिफ्रेन्सेस, बट दो वी आर वान. We do something, we always think betterment of the society, we do something for the society, we always work hard and we always want our society to grow. Yes, and we all are united in our society. To take our society forward, we are united. That is the next one. So this is called the 6th one. मैले यो 6औं जुन कुरा गरिरहेको छु, there is a feeling of ownership and unity. है, यो 6औं विशेषता भयो समाजको. अब 7औंमा जाउँ र अन्तिममा छ, सोसियल डेभलपमेन्ट इज द मेन एम अफ अ सोसाइटी. हामीले माथि पढ्दाखेरि धेरै कुरा त बुझिसकेका छौँ, होइन. यो अन्तिममा छ एउटा अन्तिम विशेषता समाजको. सोसियल डेभलपमेन्ट इज द मेन एम अफ अ सोसाइटी. सामाजिक विकास जो छ त्यो चाहिँ प्रमुख उद्देश्य हुन्छ अरे समाजमा. चाहिँ हामीले प्रमुख उद्देश्य भनेको चाहिँ सामाजिक विकास. हामीले अघिदेखि भन्दै आइरहेका छौँ, होइन. वी अल आर smallest unit. We as an individual, I am one unit of my society and I have my post, right? According to that position, I perform some duty because I know that these are my obligations. मेरो यो ड्युटी हो भन्ने कुरा मलाई थाहा छ. According to that duty, होइन, मैले मेरो रोल प्ले गर्नुपर्छ. जस्तै भन्नुपर्दाखेरि चाहिँ अब अहिले यो कोभिड-19 का कारण दुनियाँ लकडाउनमा छ. नेपाल सरकारले एउटा चाहिँ सूचना जारी गर्यो जेठ 18 गते. त्यसपछि अब त्यो निर्देशिका अनुसार हाम्रो आधुनिक राष्ट्रिय माध्यमिक विद्यालयले एउटा चाहिँ निर्णय गर्यो. आई होप दिस इज द फर्स्ट रेडियो पाठशाला क्लास गोइङ अन, राइट, थ्रु रेडियो. यो एउटा पहिलो कार्यक्रम हुनसक्छ मलाई लाग्छ मकवानपुर जिल्लामा. त्यो अनुसार चाहिँ हामीले के एउटा निर्णय गर्यौँ भन्दाखेरि चाहिँ घरमै बसिरहेका भाइ बहिनीहरूलाई चाहिँ उनीहरूको घरैमा सहज ढङ्गमा, जहाँ इन्टरनेटको पहुँच नभए तापनि उनीहरूलाई चाहिँ घरैमा बसी कसरी चाहिँ हामीले चाहिँ पठन पाठनलाई सुचारू राख्ने, होइन, भन्ने एउटा चाहिँ एउटा जिम्मेवारी बोध गऱ्यौँ. र त्यो जिम्मेवारीको अनुसार हामीले चाहिँ यो रेडियो पाठशाला भन्ने जुन कार्यक्रम सुरु गरिरहेका छौँ रेडियो सन्देशबाट. अनि यसमा भाइ बहिनीहरूलाई मैले अब सामाजिक अध्ययन विषयको बारेमा भनिरहेको छु. यो मेरो एउटा चाहिँ के हो त भन्दाखेरि पोजिसन अनुसारको मैले गरेको एउटा ड्युटी हो, होइन. त्यसरी मेरो अब मैले जुन ड्युटी पुरा गर्छु मेरो पोजिसन अनुसारको, र त्यसले चाहिँ फेरि उद्देश्य के हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ उद्देश्य भनेको त मेरो सामाजिक विकास चाहिँ हो, समाजको विकासको हो, होइन. सम्पूर्ण भाइ बहिनीहरू विशेष गरेर चाहिँ कक्षा 9मा अङ्ग्रेजी माध्यममा पढ्ने, होइन, भाइ बहिनीहरूलाई चाहिँ सामाजिक अध्ययन विषयको बारेमा केही भन्नु मेरो एउटा उद्देश्य छ, होइन. अनि त्यसले गर्दा कालान्तरमा गएर चाहिँ सामाजिक अध्ययन विषयको लागि भाइ बहिनीहरूलाई कुनै अप्ठ्यारो नपरोस्. हामीलाई आई होप यु अल हेभ गट योर टेक्स्ट बुक्स, होइन. सबैको टेक्स्ट बुक डिफ्रेन्ट पब्लिकेसनको हुनसक्छ. तैपनि मैले चाहिँ अब यहाँनिर रेडियो पाठशाला मार्फत शिक्षण गर्दाखेरि चाहिँ म के गरिरहेको छु भन्दाखेरि चाहिँ सकेसम्म मैले चाहिँ करिकुलम अनुसार गरिरहेको छु. करिकुलमले निर्दिष्ट गरेका उद्देश्यहरू जुन हुन्छन् ती उद्देश्यहरू भनेको सबै बुकले फलो गरिरहेको हुन्छ. त्यसैले पहिलो उद्देश्य थियो समाजको बारेमा धारणा क्लियर गर्ने, होइन. वी नो नाउ द्याट वाट इज सोसाइटी.
अनि त्यसै अन्तर्गत हामीले दोस्रोमा के पढ्यौँ भन्दाखेरि चाहिँ समाज र व्यक्तिको सम्बन्ध, इन्टररिलेसनसिप बिट्विन इन्डिभिजुअल एन्ड सोसाइटी, होइन, कसरी व्यक्तिले समाजको लागि काम गरिरहेको हुन्छ र कसरी समाजले व्यक्तिलाई चाहिँ फाइदा पुर्याइरहेको हुन्छ भन्ने कुरो हामीले कुरा गऱ्यौँ, राइट। अनि तेस्रोमा अहिले हामीले चाहिँ अब यो गरिरहेका छौँ क्यारेक्टरिस्टिक्स अफ सोसाइटी, समाजका विशेषताहरू, होइन। त्यसै यो मैले अब जस्तै विशेषताहरू भन्दाखेरि चाहिँ 7वटा विशेषताहरू भाइ बहिनीहरूलाई भने। लेट मी रिपिट इट वन्स मोर। A society is dynamic and progressive, number 1. Number 2, it has got common goals and needs, number 2. There is uncodified cultural norms and values, number 3. Number 4, there is mutual relation between an individual and a society, number 4. Number 5, there is a network of cultured social relationship, number 6. There is a feeling of ownership and unity. And number 7, social development is the main aim of a society. समाज विकास चाहिँ के हो भन्दा समाज विकास चाहिँ सबैको चाहिँ प्रमुख उद्देश्य हुन्छ। यसरी यी 7वटा चाहिँ समाजका विशेषताहरू भन्दै आज मैले चाहिँ मेरो क्लास अब अन्त्य गर्न चाहन्छु। भाइ बहिनीहरूलाई के छ कसो छ, होइन, मैले यहाँ अहिले भनिसकेको छु। त्यस्तै गरेर त्यो शिक्षा मन्त्रालयले जुन जारी गरेको छ निर्देशिका, त्यस अनुसार चाहिँ त्यहाँ एउटा के प्रावधान पनि रहेको छ भन्दाखेरि चाहिँ भाइ बहिनीमा सुनाउन चाहन्छु। बुँदा नम्बर 6मा के लेखेको छ भन्दाखेरि चाहिँ विद्यार्थीहरूले तयार गरेको लेख रचना घरमै बसेर गरेको परियोजना कार्यलाई रेडियोमा प्रसारण गर्ने व्यवस्था मिलाउने छ भनिएको छ। यसै अनुसार चाहिँ भाइ बहिनीहरूले यहाँ हामी अब पढ्दै जान्छौँ, होइन, त्यसपछि गएर हरेक युनिटको अन्त्यमा हुनसक्छ अथवा कुनै पाठको अन्त्यमा हुनसक्छ भाइ बहिनीहरूलाई हामी प्रोजेक्ट वर्क दिन सक्छौँ, right? We can give you project work and you have to do that project work, and I will later on give you my contact number, my email address, and you can send it to me, and the best one we will broadcast it through radio. है भाइ बहिनीहरू, तपाईहरूले चाहिँ आफूले अब गरेको परियोजना कार्यलाई चाहिँ पछि हामी चाहिँ रेडियो मार्फत पनि यहाँनिर लिएर आएर चाहिँ रेडियो मार्फत सबैलाई चाहिँ प्रसारण गर्नेछौँ। त्यसका लागि भाइ बहिनीहरूले चाहिँ परियोजना कार्यको लागि पनि तयार हुनु पर्यो। घरमै बसेर परियोजना कार्य गर्ने र पछि मलाई इमेलबाट भाइ बहिनीले पठाइदिनुहुन्छ र म बेस्ट वानलाई चाहिँ यहाँनिर चाहिँ ब्रोडकास्ट गर्छु भन्दै यति भन्दै आजको कक्षा मैले चाहिँ यहीँ अन्त्य गर्ने निर्णय गरेँ। Okay, thank you students. This much for today. Let's wrap up. See you tomorrow. Stay safe. Dear students, now it's time to wrap up the class with a short message. Be safe and keep your family safe. See you. Bye-bye. हस्त विद्यार्थी श्रोता, आजलाई रेडियो पाठशाला यति नै। रेडियो सुनेर साथ दिनु भएकोमा तपाईँ सम्पूर्णलाई धेरै धेरै धन्यवाद। भोलि फेरि रेडियो पाठशालाको साथमा उपस्थित हुनेछौँ। रेडियो पाठशाला तयार गर्न सहयोग गर्नुहुने विद्यालयका शिक्षक सुरज बुढाथोकीलाई धन्यवाद र रेडियो सन्देश 106.9 मेगाहर्जका प्रविधिबाट सहयोग गर्नुहुने प्राविधिक साथी सुरेश गुरुङलाई धन्यवाद दिँदै आजको कार्यक्रमबाट सम्पूर्ण पाठशाला टिम बिदा हुन्छौँ। नमस्कार।